Loja Brother ne'ebé lokaliza iha suku Kampung Alor, postu administrativu Dongalesu, munisípiu Dili, ahi han iha meiudia tuku 1 liu minutu 50 oras Timor-Leste, tanba kauza husi fiu eletrisidade ne'ebé sirkuitu. Tuir kronolojia ne'ebé haktuir husi funsionáriu iha loja Brother ne'e katak, antes fiu eletrisidade sirkuitu iha tuku 1, eletrisidade mate uluk ona, maibé liu tiha minutu 10 ahi lakan fila fali, no rezulta fiu eletrisidade sirkuitu iha fatin mákina produsaun banner to'o ahi han sa'e maka'as. Iha akontesimentu ne'e rezulta ahi han mutuk mákina printer panfletu no banner, inklui tinta, kloridu no surat-tahan ne'ebé funsionáriu sira utiliza ba servisu loroloron, maibé la rezulta ema kanek no mate. Normal lah. Só de'it ne'e akontese tiba-tiba. Tanba ita mós la deskonfia katak ahi atu han ne'e lah. Ita mós hotu-hotu iha oin tanba percetakan iha kotuk la iha. Ida-ne'e ita sementara mai hotu iha oin. Derrepente de'it ahi han, ne'e mak ita foin nakona. Maibé ita halai ba kotuk atu salva, maibé la biban ona. Tanba ahi maka'as tiha. Sira-ne'e, ita-nia kerja ke bot. Entaun ita-nia servisu todan ne'e maka'as tiha. Entaun ohin ne'ebé halo mós ohin mobiliza malu, kebetulan ami barak hela ne'e. Entaun ne'ebé rápidu uitoan, nia mós konsege, minutu 2 ida, 20 minutu sudah ami halo. Macet ne'e, ne'ebé ita haree dulu situasaun akontese inundasaun boot ne'e, situasaun ne'e balu taka dalan, entaun ida-ne'e mak difikulta mós macet. Hafoin akontesimentu, ekipa bombeirus mós hala'o kedas asaun hodi hamate ahi, maibé besik oras 1 hanesan ne'e mak foin ahi mate. Nune'e mós iha akontesimentu ne'e rezulta engarrafamentu durante minutu balun nia laran, tanba ahi suar sai maka'as, no kuaze taka tomak movimentu transporte. Almeida dos Santos, GMN.